hasadaon i tongah-tongah nami pe, lape songon hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaon nami. Hajongjongan nami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nami in, manganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horja nami ari-ari pe gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawab nami laho manramotkon na tinompamu, marhitei na melestarikan lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlasion nami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosa nami in. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Ai age pe domma marhoru ibahen, holong do use uhurni romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma nasiam kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhan bani Haleluya nomor 234 ayat 1 das humbani ayat 3. Tandai Ham ma ahu. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Lahoan ni Apostel bindu 10, ipungkah ma ai bani ayat 34 das hubani ayat 43. Sonon ma ihatahon ijai. Dob ai marsahap ma si Petrus, nini ma: Domma tangkas iidah uhurhu, na so sinidah bohi ni Naibata, humbani sagala bangsa tene. Ijalo do sagala na mangkabiarisi, anjaha na mangkorjahon hapintoron. Itongos do hatani hubani anak ni Israel, anjaha iambilankon do dame marhitei Jesus Kristus, Ia do Tuhan in haganupan. Ibotoh nasiam do haganup na masa i sab tanoh Jahudi, mamungkah i nagori Galilea, dob salpu pandidion ma binaritahon ni si Johannes. Ai ma pasal Jesus na hun Nasaret, na mininakan ni Naibata marhitei Tonduy Napansing ampa hagogohon. Mardalani do Ia mambahen na madear ampa pamalumhon haganup na siniaran ni setan, ai ihasomani Naibata do Ia. Hanami do saksi pasal haganup na binahenni i tanoh Jahudi age i Jerusalem. Ibunuh sidea do Ia, igantungkon bani hayu. Ipapuho Naibata do Ia bani ari patoluhon, anjaha ipatalar do dirini. Seng hubani haganup, tapi pitah hubani saksi-saksi do, na dob ipilih Naibata hinan, ai ma hanami, na rap mangan ampa minum pakonsi dob puho Ia humbani na matei. Iparentahkon do bannami, mangambilankon anjaha manaksihon bani halak na mabuei, paboa Ia do in, na dob tinotapkon ni Naibata hinan, gabe panguhum bani na manggoluh ampa na matei. Haganup do nabi manaksihon pasalsi, paboa jaloon ni sagala na porsaya Bani do hasasapon ni dosa marhitei goranni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagasonsi. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhan, mandoding hita bani Haleluya nomor 381, ayat 1 pakon ayat 3. Ringgas ahu pararatkon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on humbani Nisianum. Ahu porsaya bani Naibata Bapa na sajada in, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in, Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhitei-Si do ijadihon haganup. Halani ai hita jolma pakon haluahonta do Ia susun hun nagori atas. Na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe haliapan, anjaha gabe jolma na iparsilangkon mangkopkop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus. Manaron na pangit, janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon Surat in. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaon. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombah janah sipasangapkon rap pakon Bapa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sada in, bahen hasasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuho pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Salom, janah selamat tahun baru ma hubanta ganupan. Kuria ni Tuhan, sesuai bani program pelayananta bani tahun 2026, ipungkah hita ma bani tahun on laho meningkatkon pemahamionta tentang laho padaskon persembahan bulanan. Songon na ibotoh hita, domma mardalan program on mulai tahun 2006, manggantih gugu tahun. Na sapari bani nasiam orang tua nami pasti sangat familiar do istilah gugu tahun sapari. Gugu tahun bani GKPS ai ma sebagai tanggung jawab ni warga jemaat, laho padaskon tanggung jawab ni dukungan bani pelayanan gereja. GKPS halani dominan ope i huta sapari dengan penghasilan cara ni Tuhan mamasu-masu lewat juma, halani ai do program ni ai ma gugu tahun, sahali satahun. Minimal dua kaleng boras do pardingat nami bani sapari. Halani ai bani perkembangan ni GKPS, berobah ma cara pakon hite ni Tuhan laho masu-masu, lang be marhitei juma, lang be marhitei usaha i jumanta, tapi domma marhitei horjanta pakon usahanta masing-masing. Halani ai penghasilan ni warga jemaat lang be tahunan atap sistem panen, tapi domma bulanan. Halani ai ma bani GKPS bani 2006, igantih ma, ihapuskon ma gugu tahun menjadi persembahan bulanan. Setiap sinode bolon ievaluasi do tong persembahan bulanan on, anjaha sampai bani sinode bolon na terakhir, bani sinode bolon pa-45, Hampir lobih 3 jam ibahas mengenai persembahan bulanan. Halani tingkat partisipasi jemaat masih 30-an persen. I kurianta on pe baru 38% secara kuria. Domu hujai iupayahon gereja do naha laho meningkatkon tanggung jawab ni kuria, meningkatkon pemahamion ni kuria pasal manaruhkon persembahan bulanan. Halani sadokah ni on persembahan bulanan ibere hita marhitei dos songon banggal ni uhur, gabe ra do ai mangkurangi kualitas cara ibagas mambere persembahan bulanan. Halani ai do marhitei programta irubah hita ma. Dob honsi studi banding hanami, studi banding sebut hanami survei marhitei piga-piga gereja HKBP na Lutheran pakon hita, gereja GKPS na legan, maka kita rubah programta bani taun on. Halani persembahan bulanan galangan do ai. Halani galangan do ai, lang boi ibere songon in tumang. Lang boi pitah itaruhkon i ruang konsistori atap i ruang doa. Galangan ningon itaruhkon do hu altar ni Tuhan. Galangan ningon iboan do hu lobei ni Tuhan. Songon na ibotoh hita bani hata ni Tuhan, marhitei saksi-saksi na ibere Tuhan, ipadas do galangan ai hu lobei, hu altar, hu mesbah Tuhan. Halani ai bani 2026 on, ipungkah hita ma manaruhkon persembahan bulanan on hu mesbah Tuhan marhitei hu altar i lobei. Khusus bulan Januari, Bapa Inang, ibaen hita minggu paduahon, domu hubani memfasilitasi jemaat na bahat ope berlibur atap mulak hu huta bani minggu pertama. Halani ai do ihorjahon hita bani sadari on. Tapi mamungkah bulan Februari, setiap minggu pertama ma itaruhkon hita persembahan bulanan on. Naha hubani nasiam atap hubani hita na lape sirsir bani minggu pertama, domu hubani sistem i kantorta pakon usahanta na lape boi padaskon bani minggu pertama. Maka bani setiap minggu kedua, ketiga pakon keempat, kotak persembahan bulanan tetap terbuka. Tapi ipadas ma sanggah manggalang i tempat atap manggalang hu lobei. Jadi holi terbuka do tong satu kotak, halani bani bulan Februari iganti hita ma kotak persembahanta, lang sonon be bentukni, tapi domma terintegrasi dengan tiga tempat. Bani khusus i tongah holi untuk tempat persembahan bulanan akan selalu dibuka. Tapi lang be panorangni sanggah habis hata porsayaon, tapi panorangni ai ma sanggah padaskon galangan minggu biasa. Ai ma untuk memfasilitasi hubanta, domu hubani halani ibere on pemerhati setiap minggu pertama atap bani sadari on bani minggu Januari atap bani minggu paduahon, hubani nasiam na lape sirsir, porini lape siap manaruhkon bani sadari on, holi tadingkon nasiam gelah amplop ai bani setiap kursi tempat nasiam hundul. Jadi ulang iboan mulak hu rumah halani formulir pakon ni persembahan ini secara khusus tene. Jadi bani piga-piga gereja ibaen do goran ni jemaat bani amplop. Tapi banta domu hubani sosialisasi ope on bani taun on, lang ibaen hita goran bani amplop. Tapi bani formulir, itulis nasiam ma bani formulir ai goran nasiam pakon ni sektor, baru itulis ma apakah cash pakon ni transfer. Domu hubani halani, domu hubani tata gerejanta, sumber keuangan GKPS adalah salah satu dari persembahan bulanan on. Halani ai bani organisasi isobut do ai kewajiban. Tapi bani hita na porsaya, lang kewajiban judulni ai. Tapi ai sebagai ungkapan syukur ta na dob ipasu-pasu Tuhan. Halani ai do dalam rangka transparansi data iporluhon ase ulang dong na manulis NN. Halani iwartahon do on, anjaha ievaluasi majelis jemaat do on, ise atap sonaha bani datanta kuria. Ai ma pangindoan pangarapan nami, halani ai hubanta, domu hubani laho memfasilitasi on, GKPS tidak fokus kepada jumlah. Lang pala mabiar nasiam, lang pala khawatir hita jumlah na isi hita. Sadia pe na isi hita, itu adalah mulai kita fokus ase disiplin hita marsibere-bere hubani Tuhan in. Ai do na boi padaskon nami hubanta bani sadari on. Halani ai, songon na ipadas sebelum itaruhkon hita hu lobei on, caranta pe manaruhkon marbeda do pakon ni galangan. Ibere hanami kesempatan holi hubani jemaat na hampit siamun nami sebelah pinggir, anggo domma salosei das hu lobei, baru hubani kursi na paduahon, baru na patoluhon, baru na paopatkon. Na manaruhkon hu lobei, tergantung hubani keluarga. Halani sifatni adalah persembahan bulanan keluarga. Salah sada humbani nasiam bapa pakon inang. Tene. Baru hubani nasiam na maposo, na dob marhorja, na dob manjalo pasu-pasu humbani Tuhan marhitei horja nasiam, maka kepada na maposo, kepada pemuda juga diberikan kesempatan memberikan persembahan bulanan. Dan kita tahu sampai hari ini GKPS sangat tertopang dengan dukungan humbani on. Ai ma caranta, halani ai sebelum ipadas hita hu lobei on, sihol hita laho mangkatahon songon na itulis bani amplop na dob ibagi hubanta, itulis bani Yunus 2 ayat 9, "Tetapi aku dengan ucapan syukur akan kupersembahkan korban kepada-Mu. Apa yang kunazarkan akan kubayar, keselamatan adalah dari Tuhan." Taruhkon hita ma persembahan bulananta hu lobei on. Sanggah padaskon persembahan bulanan hu lobei nasiam, mandoding hita bani Kidung Pujian na marjudul Seng Tarbilangi. Seng tarbilangi be ganup layakmu, ibere Ham na lang ongga hupingkiri. Seng halani gogohi ampa hujurhi, tapi halani idop ni uhum. Seng tarpajojor ahu pasu-pasumu i, ibere Ham ahu mandaihon ganup. Gok halongangan do na binahenmu i, lang tariririg dalanmu, Tuhan. Tuhan, ganup na bangku, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, Naibata, marpasu-pasu na manggoki ahu. Ajari ahu, ajari ahu, laho pamalaskon uhurhu, pake Ham ahu mambaritahon goranmu. Lagi hita bani ayat pertama, seng tarbilangi be ganup layakmu in. Seng tarbilangi be ganup layakmu in, ibere Ham. au, ajari au. Ajari au, ajari au, pamalaskon uhurhu, pake Ham au mambaritahon goranMu. Tarpuji ma Tuhan, sai marpasu-pasu ma Tuhan bani galangan persembahan bulanan na dob ipadas hita, ipasu-pasu Tuhan ma homa horja pakon usahanta bani haganupan hiteini laho mansukupkon na porlu banta. Tarpuji ma Tuhan. Sebelum itangar hita tingting, puji hita Tuhan, mandoding Haleluya nomor 127, ayat 1 das humbani ayat 2. Jahowa do siparmahanan au. Salom janah horas ma hubanta haganupan. Ya, tongtong do hita martarima kasih hubani Tuhan, walaupun dengan kondisi cuaca yang kurang mendukung untuk kita datang beribadah, tapi tongtong do hita boi riap, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan. Halani ai ma majelis pakon jemaat GKPS Depok mangkatahon selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Secara khusus hubani nasiam na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok, atap adong na roh bani sadari on, arap uhur nami ase jongjong nasiam bani inan nasiam na laho patandahon diri, markuria i dia, goran, atap adong. Dear Bapa Inang hita haganupan, basaon nami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria. Masuk ma hita bani minggu na parlobei dob Epipanias. Sadari on pelayan firman ai ma Pendeta Ruslen Munte. Minggu na roh pelayan firman ai ma Pendeta John Harapan Purba. Persembahan bunga altar iberehkon keluarga Nyonya FT Munte, boru Sinaga, hun sektor Emaus. Foto na tampil ai ma pahompu ni inang on. tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Puji Tuhan, ibagas na saminggu on, lang adong kuriata barita masuk rumah sakit, on ma aktivitas ataupun kunjungan pastoral seksi diakonia ibagas na saminggu on. Na mangihut jadwal pangapohon, pangapohon iadongkon bani minggu na roh, hubani keluarga Jasaria Man Purba, Inang Boru Panjaitan, hun sektor Emmaus. Untuk pendaftaran singer tetap ibuka sampai akhir bulan on. Domma adong piga-piga bani warta jemaat na domma mendaftar, terutama hubani niombah nami na maposo, diharapkan untuk berpartisipasi untuk mendaftarkan diri yang rindu melayani di menjadi singer KBI. Kemudian jadwal-jadwal kegiatanta sampai Februari, domma adong ibagas warta jemaat, di antaranya akan diadakan rapat warga seksi na maposo sekaligus juga untuk periodisasi. Kemudian undangan perayaan Natal PGS Kota Depok bani ari Jumat tanggal 16, marianan i GBI Kamboja. Nantuari domma mardalan dear verifikasi, sada nari sektor Kapernaum iadongkon verifikasi keuangan dob konsi ibadah. Humbani pengurus resort, haganupan majelis, GSM, parhorja, pakon sintua emeritus, pakon keluarga, diundang untuk menghadiri bona taun parhorja saresort, iadongkon bani hari Sabtu tanggal 24, tuan rumah ai ma GKPS Depok, jamni ai ma jam 10. Hita seksi bapa iundang untuk mengadakan rapat evaluasi pelaksanaan program tahun 2025 bani ari Minggu tanggal 18, sonai do homa ni hubani nasiam seksi inang, rapat nasiam ari Minggu tanggal 18 setelah ibadah KBS. Sekolah Minggu, perayaan Natal anak-anak difabel sa-Distrik 7, iadongkon bani hari Sabtu tanggal 24, marianan i GKPS Cikoko. Kemudian iadongkon rapat pengurus sekolah minggu saresort, ai ma persiapan bona taun bani ari Jumat tanggal 16. Sadari on kelas katekisasi ipungkah jam 12.30. Na mangajari ai ma Pendeta Rosulen Munte. Minggu depan, halani adong pangapohon, parmasuk ni katekisasi ai ma jam 14 atap jam 2 siang. Na mangajari ai ma Pendeta John Harapan Purba. Majelis dan seluruh jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, periode 11 sampai dengan 17 Januari. Adong 12 halak kuriata na marulang tahun kelahiran, sadari on berulang tahun ai ma Jeti Hotmarini Purba Siboro, sektor Kana. Na marayahon ulang tahun pernikahan adong opat keluarga, na parlobei ai ma keluarga John Andi Siswanto Purba, Inang Francisca Noverti boru Sitanggang, sektor Betsaida, merayakan ulang tahun perkawinan 12 Januari, kemudian keluarga Lores Erianto Girsang, Inang Dewarti boru Saragi, sektor Kolose, merayakan ulang tahun perkawinan 13 Januari, kemudian keluarga Sintua Calon Simpson Purba, Inang Roni Sardina boru Situmorang, sektor Kapernaum, merayakan ulang tahun perkawinan 14 Januari. Na mangihut ai ma keluarga Juniaman Pandapotan Damanik, Inang Roulina boru Purba, sektor Emmaus, merayakan ulang tahun perkawinan 15 Januari. Parpudi sahali tingting parduiton, ibasahon hanami rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 4 sampai dengan 10 Januari. Total penerimaan ai ma 14.548.000 rupiah. Pengeluaran totalni ai ma 55.907.143 rupiah. Bani warta jemaat domma ilampirhon ai ma laporan keuangan GKPS Depok periode Desember, kemudian laporan keuangan seksi inang, pakon daftar teken les seksi inang tahun 2024, 2025 na lape melunasi. Sonai do homa ni daftar teken les seksi sekolah minggu, iuran diakonia, pakon absensi katekisasi. Sonai ma tingting ni kuria ibagas minggu on, salom ma hubanta haganupan. Martonggo ma hita. Malas uhur nami Tuhan, manangar barita ni kuriamu, na dob ibogei hanami panorang on. Mardalan do dear, ai ma acara ni kuriamu Tuhan bani saminggu na dob lewat. Janah malas uhur nami Tuhan, itangar hanami lang adong kuriamu na timbal i parnaboritan bani sonari. Tarima kasih ma bani haganup dear ni layakmu, hubannami kuriamu Tuhan, kuria GKPS Depok. Sonai homa Tuhan, bani piga-piga acara na sihol idalankon hanami bani saminggu hu lobeian on, bani masa-masa bulan verifikasi, iverifikasi i tingkat jemaat, program dan keuangan, sonai homa i tingkat resort. Bastu ma Ham tongon Tuhan ibani acara verifikasi on, ase boi dear ibaen hanami secara hajolmaon, janah dear homa Tuhan i lobeimu. Lang tuk gogoh nami Tuhan laho padearhon on, anggo lang marhasoman Ham. Sonai homa Tuhan piga-piga kegiatan na sihol ilaksanahon piga-piga seksi, berupa rapat pengurus, sonai homa bona tahun. Baen Ham ma tongon on Tuhan haganupan acara domma irancang hanami, jadi hamuliaon ni goranmu. Bastu ma Ham Bapa, ase tongon boi dear mardalan haganupan acara na dob irencanahon hanami, songon na iharosuhkon Ham. Sonai homa Tuhan, pertambahan usia na dob ibere Ham hubani jemaat nami, hubani kuria nami Tuhan, marhitei ulang tahun kelahiran, sonai homa ulang tahun perkawinan. Ganjang ni umur na dob ibere Ham marhiteihon ni hasehaton, marhiteihon ni haganupan malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga na berulang tahun bani saminggu na laho roh on. Baen Ham ma tongon in tongon Tuhan, na gabe sada dalan homa bani sidea laho mamuji Ham lebih dohor. Marpangarapan tulus hu Bamu Tuhan, halani humbamu do ganup dapot hanami, ai ma ganjang ni umur, hasehaton ampa pardalanan ni goluh nami bani siganup ari. Sonai homa Tuhan itangar hanami tingting parduiton na mardalan i tongah-tongah ni kuriamu. Malas do homa uhur nami Tuhan, halani ganjang ni tanganmu na dob mamasu-masu hanami haganupan. Secara khusus ma bani panorang on Tuhan, boi ma tongon idalankon hanami program ni kuriamu, na perdana hanami manaruhkon buah-buah ni horja na ibere Ham i tongah-tongah nami lewat persembahan syukur. Tarima kasih Tuhan. Anggo boi dope hanami manaruhon malas ni uhur nami marhiteihon ucapan syukur, porsaya do hanami Tuhan, sai na ibere Ham do tong umur na ganjang i tongah-tongah nami, hasehaton, sonai homa tetap hanami boi mambere malas ni uhur marhiteihon ni persembahan bulanan on, hunjon hu lobeian ni ari on Tuhan. Bastu ma Ham Bapa, sadia pe na boi tarbaen hanami humbani putih ni uhur nami, putih ni ate-ate nami, jalo Ham ma in jadi hamuliaon ni goranmu. Sonai ma Tuhan, parduiton na dob itangar hanami, Ham ma tetap na gabe raja i tongah-tongah ni kuria on Tuhan. Ase boi idalankon hanami pardalanan ni duit i tongah-tongah ni kurinami on Tuhan, domu hubani harosuh ni uhurMu. Tarima kasih Bapa, anggo bere Ham dope hanami boi menikmati haganupan aha na dob ijalo hanami marhiteihon pasu-pasu na humbaMu. Porsaya do homa nami, ai do na sihol dalankon nami i tongah-tongah nami, keluarga nami marsada-sada. Halani ai Tuhan, bas tuma Ham i tongah-tongah nami pribadi lepas pribadi. On ma tonggo elek-elek nami Tuhan, na ipadas hanami ibani toruh ni uhur, pakon ibani malas ni uhur Tuhan. Halani ai jalo Ham ma ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Puji hita Tuhan, mandoding hita bani Haleluya nomor 319, ayat 1 pakon ayat 2. Ningon Jesus hasomanku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Puji-pujian pakon tarima kasih do tongtong sombah nami hu Bamu. Halani holong-Mu na banggal in Tuhan, boi tongon hanami bani panorang on, marhasadaon pakon Ham, marhitei kebaktian minggu nami bani panorang on. Halani ai tongon Tuhan parsada-sada, pasu-pasu Ham hanami. Tuhan nami na i surga, martonggo do hanami bani haganup rencana, kegiatan-kegiatan, program-program, agenda-agenda horja pelayanan nami na adong i kuria-Mu GKPS Depok on, rapat-rapat verifikasi keuangan, tiap-tiap seksi kategorial, pakon haganup tim. Pasu-pasu Ham Tuhan, ase boi mardalan ibagas na dear, sesuai hubani harosuh ni uhur-Mu. Tuhan nami, itonggohon hanami do ma hu Bamu pergumulan ni kuria-Mu, ai ma keluarga na ibagas paimahon pasu-pasu marhitei niombah. Ase tongon tambah malas ni uhur sidea Tuhan marhitei niombah. Bere Ham hasabaron na humbamu Tuhan. Ase tongon panorang na humbamu Tuhan, boi tongon sidea paimahon malas ni uhur in, sesuai hubani harosuh ni uhurmu. Sonai homa na paimahon pasangan hidup. Sonai homa na mencari horja. Pasu-pasu Ham Tuhan, tambahi Ham malas ni uhur bani sidea. Ase tongtong marmalas ni uhur sidea, laho mamuji pasangapkon goranmu. Pasu-pasu Ham homa kuriamu bani horja nami, bani usahanami, ase tongon lambin malas ni uhur hanami Tuhan mandalani ari-ari ni goluhnami. Bapa, itonggohon hanami do ma hubammu kuriamu na merayakan ulang tahun kelahiran sonai homa age na merayakan ulang tahun pernikahan. Bere Ham ganjang ni umur, bere Ham malas ni uhur, hasehaton, ase tongtong tambah malas ni uhur ni sidea Tuhan, bani pasu-pasu na dob iberemu bani sidea. Tuhannami na i surga, itonggohon hanami do ma hubammu bani negaranami, bani pemerintahannami tertinggi das hubani tingkat RT RW. Bere Ham hikmat hubani pemimpinnami Tuhan, ase boi sidea berhikmat Tuhan bani memimpin negaranami on, ase boi dear haganup mardalan roda pemerintahannami, janah damei na humbamu boi hanami mandalani goluh i negaranami on. Tuhannami na i surga, bani na sihol itangar hanami hatamu na ipadas ni Bapa Pendetanami, Bapa Pendeta Ruslan Munte, marpasu-pasu Ham Tuhan. Pasu-pasu Ham pendetanami, ase boi tongon iarusi hanami, janah idalankon hanami hatamu in bani goluhnami siganup ari. On ma tonggonami Tuhan, na boi ipadas hanami, marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na marianan i nagori atas, sai napansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasa Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham parlajouan, paluah Ham hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria, doding ma hita. Dear tarpuji ma Tuhan, bapa, inang, pakon na maposo, paima tangar hita ambilan, mandoding hita bani Haleluya, ayat nomor 404, ayat 1 pakon ayat 2. Ganup ari do in. Damei ni Naibata Ama, na mangatasi ganupan hauhuron, in ma marlamotkon uhur, patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom ma hubanta ganupan. Jadi malas uhur, boi hita pajumpah bani bona ni tahun 2026 on tene. Au secara pribadi, Malas ma uhurhu sombu sihol pajumpah pakon nasiam, karena sudah mungkin ada 2 tahun tidak bertemu. Tapi sadari on pajumpah hita ibagas malas ni uhur lewat ibadahta sadari on. Horas ma bani nasiam haganupan. Jadi hubanta ganupan, domma 11 ari tene ilewati hita tahun 2026 on. Naha, malas do uhur nasiam? Ya. Tontu balos na jenges malas uhur ka sonai do. Age pe mungkin marsura-sura do namin ia mulak hu huta tahun on, tahun na salpu, tapi lang boi alani situasi, kondisi tene. Atau mungkin ada banyak hal mambahen hita katakanlah hurang marmalas ni uhur, namanya lah manusia, kan ai do. Tapi ambilan sadari on mangontang hita, sepahit apapun yang kita alami, mungkin tahun yang lalu atau tahun ini, bahkan mungkin ke depan ini, ambilan hata ni Naibata mangontang hita sadari on, berserahlah kepada Tuhan karena Dia akan menopang, membantu, menolong, menyelamatkan kita. Amin ya. Ya, jadi dear basa hita ma hata ni Tuhanta, humbani pasal Jesaya 42 ayat 1 das hubani ayat 9. Sonon ma ihatahon hata ni Tuhanta. Tonggor ma juak-juakku na hutogu in, na hupilih, na hinarosuhkon ni tonduyhu. Domma hupasorap tonduyhu hubani, patandahonon ni do habonaron hubani sipasu begu-begu. Seng marsurak-surak ia, barang malig sorani ibahen, anjaha seng ipabogeihon sorani i dalan-dalan. Arung-arung na dob marosak, seng lanjar ponggolhononni, anjaha sumbu na mirlop-irlop, seng lanjar itopanni, domu hubani hasintongan do dalankononni uhum. Seng anjai miloh ia, anjaha seng anjai marosak ia, paima ipajongjong hasintongan i tanoh on, anjaha pulou-pulou masihol bani titahni. Sonon do hata ni Jahowa, sitompa langit, anjaha na paherbangkonsi, na pajonamkon tanoh on ampa sagala na tubuh hunjai, na mambere hosahni bani halak na marianan ijai, ampa tonduy bani jolma na mardalan ijai. Ahu do Jahowa, na mandilo ho ibagas hapintoron, anjaha na manogu tanganmu. Ahu do na parorot ho, anjaha Ahu do na pabangkit ho, gabe parpadanan bani bangsa in, gabe panondang bani bangsa parbegu, laho mambuka mata ni na mapitung, laho padaratkon na tarsangkut ibagas tutupan, humbagas rumah tahanan halak na marianan ibagas na golap. Ahu do Jahowa, ai ma goranku, anjaha hasangaponku seng bereonku bani na legan, sonai hamuliaonku bani gana-gana. Na dob hinatahon hinan domma saud, anjaha na baru hupatugah ma sonari, paima martumbor ai, pabagianhononku ma ai bannima. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na mamparimagaskonsi. Amen. Nasiam bapa inang hita ganupan, adong piga-piga kalimat ni halak Simalungun menggambarkan kesulitan bani goluh on. Anggo i huta nami, Simalungun Raya Huluan hu atas, ihatahon sonon, torik, dasa pangahap, torik. Ai ma bennami bahasani. Ah, torik dasa bapa, nini, torik dasa pangahap na manggoluh on. Sambil matektek ma iluhni mangkatahon ai. Anggo bahasa Depok, ah, susah banget ya. Ai do ra tene. Ah, susah banget hidup ini, nini. Ah, borit dasa bah na manggoluh on. Sehingga diambil kesimpulan, golap songon abal-abal ni gistung. Ini bahasa Simalungun ini. Golap songon abal-abal ni gistung. Mungkin botoh nasiam dope artini ai. Jadi golap songon abal-abal ni gistung. Abal-abal ni gistung artinya kepompong. Jadi ada kegelapan di dalam kepompong, kan? Lang boi mangidah. Ada kehidupan di sana, tapi golap songon abal-abal ni gistung. Gak bisa melihat keluar. Terkungkung. Ai ma na isobut bahasa Simalungun, golap songon abal-abal ni gistung. Ai pojam ma ai, pojam. Bahkan ada kalimat juga yang menyebutkan lungunan i tongah ni na mabuei. Baen kukam ma ai, lungunan i tongah ni na mabuei. Ada keramaian. Iya, ada keramaian. Tapi kita merasa apa? Sendiri, nggak ada teman. Orang berselfie, orang apa, menari, berjingkrak, tapi kita terasa sendiri, ya, bagas kehidupan on. Ai ma menggambarkan kehidupan na punya penuh penderitaan i tongah-tongah ni kehidupan. Lang huboto bapa inang, atap ongga do ialami ham ai. Ongga do? Ongga do bapa inang? Ongga do tene. Ya, terima kasih ma, ongga do. Tapi puji Tuhan ma, kita pernah mengalaminya. Ya. Kita bersyukur kepada Tuhan, kita pernah mengalami kepahitan bagas kehidupan on. Terserah itu karena salah kita, entah karena apapun, tapi puji Tuhan lah, kita diberikan Tuhan kesempatan untuk mengalami penderitaan di tongah-tongah ni kehidupan ini. Karena lewat perjalanan ini ada pengalaman rohani yang luar biasa, na mungkin boi dapot hita. Anggo mulus do goluh on, biasanya akan melahirkan kesombongan. Anggo mulus. Ai alami do ai. Anggo lang ongga mengalami susah, biasanya sombongnya orangnya. Dong ijon ai? Adong i Depok on ai? Lang adong tene. Amin ma anggo sonai ya. Lang adong ya. Amin ma ya. Ambilan hata ni Naibata hubanta sadari on. Tema kita adalah Allah menyatakan keselamatan. Naibata padaskon haluahon. Naibata padaskon haluahon. Jadi bani situasi kondisi yang pahit yang seperti kami sampaikan tadi, kita membutuhkan pertolongan, kan itu. Kalaupun sebenarnya dalam dunia ini susah kita mendapatkannya, Bapak Ibu, susah do tumang. Ai halani hasoman tertawa do bahat, hasoman tangis lang piga. Dong do memang, tapi lang piga, kan ai do. Anggo hasoman tertawa, bahat. Tapi ketika kita mengalami kepahitan, jarang sekali sahabat kita pun berempati, bersimpati kepada kita. Ai ma goluh hita on, halani ai do seroni di parpasalmen, kawah-kawah do matangku dompak dolok, hunja do nani roh pangurupion. Kalau kucari damai, hanya kudapat dalam Yesus. Ai dassa, lang dong na dengke dunia on do. Bahkan anggo idodingkon hita Haleluya nomor 444, adong doding ni Haleluya. Hutatap dompak dolok na gijang, hunja do holi roh pangurupion. Hulajou do namin marrumang Sion na madaoh, usih do in manampin logou. Nggak ada. Baen kukam ma manampin logou, ya. Menjaring angin, nggak dapat. Menjaring angin, manampin logou, menjaring angin, nggak dapat. Kan tangis ma hita anggo sonai ma kan. Mandora ma da. Anggo lang kuat haporsayaon, mandolos do. Mandolos. Botoon nasiam do aha mandolos? Kalau dulu mandolos namanya gantung diri kan, ai do. Anggo sonari bahat do halak mandolos, makan racun, makan apa dan segalanya. Ya. Jelas. Ngeri do memang goluh on. Ngeri. Tapi malas uhurta Bapa Inang, sadari on ibagas na mandalani tahun 2026 on. Anggo bani angka Simalungun, angka onom, angka aha do ai? Manggolom, angka beruntungan, siganda, sigandua, urat ni podom-podom, na sada gabe dua, na tolu gabe onom, manggolom. Makanya tuhor ni parumaen harus ada angka enam, nggak boleh nggak. 20.000.666. Ai. Harus ada angka enamnya supaya manggolom. Jadi tahun ini sebenarnya nggak kita ragukan karena angka Simalungun luar biasa. Jadi tahun on lang adong hita na boritan, lang adong hita na magin-magin, lang adong hita hu Balikpapan, sehat ma haganupan hita. Amin. Ya, anggo hu Balikpapan manori IKN, boi do. Tapi hu Balikpapan na sada ai ulang ma lobei. Nah, itu. Jadi hita ganupan, bani hata ni Naibata na ipatugah hubanta sadari on, bangsa Israel pada saat ambilan ini adalah mereka justru tertindas dan butuh penghiburan. Lalu Tuhan tawarkan penghiburan ini kepada mereka. On ma na isobut bani teksta, tonggor ma juak-juakku na hutogu in, na hupilih, na hinarusukku ni tonduyhu. Domma hupasorap tonduyhu hubani, patandaonni do habonaron ampa sipasu begu-begu. Jadi Tuhan memilih hamba, seorang hamba. Tuhan sedang mengutus seorang hamba kepada kita. Hamba yang rendah hati, na martoru ni uhur, lang na sombong, tapi na martoru ni uhur, siap membantu, siap menopang, siap menolong kita. Ai do sihatahon bani ayat 3, arung-arung na dob marosak seng lanjar ponggolhononni. Arung-arung na dob marosak, buluh yang terkulai tidak akan diputuskan retakannya. Arung-arung na dob marosak lang anjar, ya. Seng lanjar ponggolhononni. Jadi anggo hita on kan domma madabuh. Ibaen homa andar ni maseda kan. Ah, itulah namanya udah jatuh ditimpa tangga juga kan ai do. Anggo hita jolma on kan gampangnya menghakimi orang kan. Anggo bari mahua-hua hita, apalagi magigi bana ida hita mahua do tarokkon ni, ai do kan. Ame sidong do halak marmalas ni uhur, anggo pusok uhurta sanggah madabuh hita ada. Adong do ai? Adong. Mahua do tarokkon husini ni mana. Ya. Ya, itulah manusia kan. Halani ai salinari Naibata hadir, ya. Pagoluhkon, menghidupkan yang sudah retak pun akan dihidupkan kembali. Anjaha sumbu na marlop-lop seng anjar lintoponni. Jadi kalaupun sumbu kita mau padam, lang mintor ipamate, tapi dikasih semangat, dikasih bensin supaya dia menyala lagi ibani kehidupanta. Ai ma kehadiran ni Naibata hubanta, Bapa Inang. Ai ma kehadiran ni Tuhan hubanta. Nomor piga nangkin ai doding nasiam ai, dodingta ai. Aku juga senang lagu ini. Pitah Jesus hasomanku, bani sitarononkin, sai hubani husuhutkon na borat in. Jesus do. Bersama Dia hatiku tenang, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan, tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus Nah, lang malas ma uhurta, Bapa Inang? Iya. Tapi ini boleh terjadi ketika kita percaya benar kepada Tuhan Yesus. Anggo lang porsaya homa ham, nggak ada artinya. Pertolongan Tuhan ai hubanta, ketika kita aminkan, kita yakinkan diri kita, itu akan terjadi bani kehidupanta, Bapa Inang. Ia do asa na mampu mambere gogoh luar biasa hubanta. Hingga kita dimampukan sehebat apapun tantangan yang kita harus hadapi, kita akan dimampukan untuk bisa tegak berdiri. Ai mase, aduh, goranni ai, anggo pori dong apa, kesulitan bani goluh on, kita nggak mengeluh. Kita nggak mengeluh. Karena kita yakin percaya Tuhan akan datang menolong, menyelamatkan. Tapi tontu lang gabe sipanjalo tumang kita. Kita ini bukan hanya si penerima saja, bukan. Anggo halak na manjalo do asa hita, pas songon lauk mati do ai. Masuk menjadi garam kan ai do ai. Jadi kita telah diberikan oleh Tuhan keselamatan, telah ditolong, telah ditopang, telah dibantu, telah diselamatkan. Tentunya lang pitah manjalo tumang hita. Anggo tahun on tema kita adalah siboan pasu-pasu, aduh, martangkupas ya. Martangkupas. Ai do, martangkupas. Rumah itu makan kurang-kurang. Martangkupas. Martangkupas. Asi patorang laju bani sia martini martangkupas on. Aku masih kualami. Jadi kan di kampung dulu kita bekerja, artinya setiap keluarga ini kan bekerja untuk semua keluarga. Artinya dong do jumanta ganup. Dan haganupan hasil ni jumanta ai untuk kebutuhan bersama. Lalu ada pemuda di rumah ini. Roh ma nini orang tua, baen ma tangkupasmu, biah juma na jai ma buat. Ini modalmu. Ya, supaya kau mandiri, Pak. Mana tahu nanti kau berumah tangga, sudah ada modalmu, Pak, ya. Jadi dimandirikan dia. Bani zaman modern on, mungkin martangkupas ai menyuruh anak kita sekolah supaya dia mandiri, supaya kehidupan rumah tangga ini bisa berubah. Kan ai do. Ai boi do hape, anggo sonari hita miskin, tapi anggo pasikoloh hita ni umat hita menjadi kaya. Terjadi perubahan, bisa. Ai ma goranni martangkupas. Jadi kita yang sudah menerima berkat dari Tuhan, tidak hanya sebagai penerima, tapi juga bisa, aduh, goranni ai, mamberehon ai hubani halak na legan. Jadi nasiam Bapa Inang, au otik bercerita ya. Akhir-akhir ini setelah kuikuti banyak Natal, sedih do uhurhu, tangis do au. Kenapa? Karena Natal kita semarak luar biasa. Semaraknya luar biasa. Makanannya juga enak-enak, bunga-bunga juga, kelap-kelipnya banyak sekali. Tapi di bawah pohon terang itu ada kotak-kotak kosong, nggak ada isinya. Palsu. Kan ai do kan? Padahal Majus kan mengirimkan emas, mur, dan kemenyan di situ. Tapi hita dengan bangga bernatal, tapi palsu di kotak itu. Nggak ada yang mengisi. Tongon do ai. Tongon. Jadi kita hanya menikmati saja, ya, menjadi penikmat do hita. Nggak bisa menjadi pelaku. Kita beribadah, Angkat tangan, tapi nol, nggak ada isinya. Hubaen bukti ni lobei da, ase ra, anu, saya kasih bukti dulu. Tarigan, kalimbubumu do, bukan? Ah, itu. Anggo humaki-maki ho, humaki-maki. Ya, kumaki-maki. Sampai sakit hati, kan? Lalu siapa yang pertama kita harus minta maaf? Oh, harus dijawab, Bang. Siapa yang pertama kita minta maaf? Pendeta kah atau tarigan? Hah? Aku? Tarigan. Ise do parlobei hita minta maaf? Ham do atap au? Ketika hami maki-maki halak, siapa yang pertama minta maaf? Yang memaki-maki kah atau yang dimaki-maki? Siapa yang pertama minta maaf? Mungkin teorinya benar, tapi prakteknya nol. Anggo itopar halak ho siamun, bere, ai tongon ai. Benar enggak? Mana? Enggak mampu kita mempraktekkan ini. Lalu Pak Tarigan dia bawa ke rumah, ke rumahnya sakit hati ini. Disalurkannya juga kepada keluarganya, familinya, keluarga Tarigan semua dikasih tahunya. Wah, ada pendeta kami, pendeta kurang ajar, munte-munte ini, Pak. Jadi yang minta maaf sebenarnya dari sisi Kristen, dia minta maaf sama aku. Pendeta, pendeta ganteng. Ah, itulah. Kalau ada salahku, pendeta, mohon saya dimaafkan ya. Baru amanlah dia pulang damai. Karena dia sudah minta maaf. Dia tidak sakit hati. Karena yang menyakiti dia mungkin lagi sakit. Ngapain? Dia cuekin aja. Dia pulang ke rumah dengan damai. Lalu dia cerita kepada keluarganya, "Aku tadi minta maaf sama pendeta. Dia marah-marah sama aku. Mungkin ada salahku. Lalu aku minta maaf sama dia. Ah, luar biasa aku," katanya. Adalah berkat kepada keluarga ini kan? Enggak. Dibawanya ke rumah. Sakit hati ini sampai sebulan, 2 bulan enggak terberkati dia. Susah. Di mana lagi kita dapat damai ini kalau enggak di gereja? Ya kan? Ija do dapat ham malas ni uhur anggo lang i gereja be. Ini di gereja pun marsoal. Adong ibu-ibu marsoal. I Depok lang adong kan? Lang adong, dao ma i. Tapi banyak seperti itu. Ada sekarang jemaat kami sudah tujuh orang datang dari gereja yang lain mendaftar hu gereja nami Cikoko, delapan, sembilan jemaat. Karena apa? Berkelahi. Wah, ngeri ma gereja on. Gereja berkelahi. Ase ongga do hubaen ilustrasi on hubani nasiam. Kan anggo HKBP sonari, HKBP ya, Ephorusnya menyampaikan supaya para hamba Tuhan dilarang merokok. Jadi para hamba Tuhan tidak boleh lagi merokok katanya. Anjuran. Nah, itu kan. Alani pas tongon ai kan. Jadi sedo soal dosa. Au pe lang soal dosa huhatahon hubani nasiam. Tapi soal kehebatan do. Hita bapa kan hebat do hita, jago do hita kan. Jago. Tapi mangkalahkon sigaret na sada on, lang mampu. Lang mampu bahen manaluhon on. Au anggo lang mangisop au, lang sahol mangan ni bana, age lang mangan ni bana. Padahal ni bana jago do au da ni bana. Hape sigaret na sa on. Jago ni aha ma sonai. Nah, ini kelakar saja. Jadi lalu halani aduh, kurang ni semarak ni aha on, itulis ma di gereja ini dilarang merokok. Ada gereja juga sekarang ini, di komplek ini dilarang merokok. Harus di luar sana katanya. Lalu rapot ma kuria, marapot. Terjadi ma perselisihan. Songon main ma. Baru mungkin kemudian ini di gereja ini dilarang merokok, kecuali berkelahi ini, Pak. Anggo berkelahi boi, mangisop lang boi. Na ija do. Halo. Ya. Jadi hita ganupan, bantuan na humbani Naibata, pangurupion na humbani Naibata. Sobut ijon, lang marsuara na maling, lang ipatugah i dalan-dalan. Artinya, keselamatan ai, damai ai, Lang diumbar-umbar, bukan diumbar-umbar. Ya. Tapi dilakukan dalam kehidupan secara senyap. Kan ai do. Ihagoluhkon ham ai secara baik-baik bani pargoluhonmu. Anggo dunia on kan baru ditangar hita bani presidenta, yang paling bahagia adalah rakyat Indonesia ni bani dunia on nini. Lalu bahagia ka koma lo. Ya, ai ma nini kan ai do ai, tapi diumbar dia gitu kan. Diumbar. Tapi hita ma mamboto kan. Nah, tapi hita ganupan kembali hubani hata ni Tuhan ijon. Dobkon sijalo hita hape na humbani Tuhan ai, haluahon na humbani Tuhan ai, isobut ma bani ayat berikutnya. Nini ma bani ayat 6, Ahu do Jahowa, na mandilo ho ibagas hapintoron, anjaha na manogu tanganmu, Ahu do na mamparorot, anjaha Ahu do na pabangkithon. Baru ayat 7, laho mambuka mata ni na mapitung, laho padaratkon na tarsangkut humbani tutupan, humbani rumah tahanan halak na marianan ibagas na golap, Ahu do Jahowa, ai ma goranku, anjaha hasangaponku seng anjai bereononku bani na legan. Jadi kita hadir, artinya kita ambil bagian bani karya ni Tuhan ai marhitehon ni perlakuanta. Kalau Tuhan sudah menolong, kalau Tuhan sudah menyelamatkan, naha hita, Bapa Inang? Soh dope ham, tidak berbuat apa-apa, tidak melakukan apa-apa. Makanya kita isi, ro ma nongkan ai purhangerta, ya, mangkatahon. Tapi aku juga salut juga. Sada sisi, au siholan do magidah nasiam haganupan pardepok on. Mase nini nasiam? Mase nini nasiam? Ya, wah, ayo mase. Enggak. Au gati dua contoh nasiam dalam hal yang baik. Contoh pertama, huhatahon Jumat Tanganan di Depok itu luar biasa. Diperhatikan semua jemaatnya. Ada partonggoan, parjumat tanganan, perkunjungannya juga jalan dengan baik. Ya, karena ada perjalanannya dengan baik. Jadi hubani siam syamas nami, na dob terpilih gabe syamas, kan sudah beda, nggak seperti dulu lagi calon sintua. Kalau boleh, jangan lagi berpala-pala, maragenda, nggak, jangan lagi. Nasiam pelayanan meja ma. Jadi perhatikan semua parjumat tanganan, melihat keadaan jemaat-jemaat, kasih tahu syamas-syamas. Di sana ada perlu diurupi, dibantu supaya dia mandiri. Lang be martonggo ijon pe, Tuhan, bere Ham niombah nami na lape dapotan horja, ase dapotan horja sidea, ngapain disuruh-suruh Tuhan? Kan bisa kita ini saling membantu ya. Ini karena enaknya masuruh-suruh Tuhan, Tuhan, adong dope niombah nami lang dapotan horja. Urus Ham da. Ya, kok Tuhan disuruh? Kitalah saling membantu. Mungkin porhanger tahu ada entah jadi OB pe sidea, nggak apa-apa. Tapi semua dapat kerja. Kenapa? Kita ini kan bisa saling membantu. Mungkin di kantor ni ham, kantor Pak Girsang, kantornya ini, kantornya ini bisa. Makanya parjumat tanganan harus lihat, adakah masih anak di gereja kita ini belum dapat kerja, dia tamat SMA, tamat sarjana, tapi dia belum dapat kerja. Jangan suruh-suruh Tuhan. Hita do marsiurupan. Nini hata ni Tuhan on kan ai do, na mapitung buka. Kan ai do. Na repat iurupi. Tongon lang salah kita martonggo hubani, bukan, ini maksudku bukan salah berdoa kepada Tuhan, tapi jangan menyuruh-nyuruh Tuhan terus. Doa kita itu kan harus ora et labora. Nah, pas do ai. Ya, ai ma da kurang pas ni siam barang. Lang huboto be da. Kan ai do. Jadi kita saling menopang, saling membantu. Kalau ada yang kekurangan, katakanlah ekonominya lemah. Baru hatahku bani si Eston. Ai ma bangun jabu bana hudidah i huta, ai ma huta mo bianingku. Ai ma tulang nini bana, taun na ro huta ma ra au tulang. Tartarokkon di Jakarta ini nini bana kan. Lalu, baen ma pa, baen ma pa. Anggo hurang modalmu holi patuahku bani tulang ningku. Aduh kan ai ma tong. Aduh, tanda ni tulang na diri kan ai, tulang ma nini bana da bah. Aduh, ma tulang nini bana homa. Bereon do modal. Age pe 6.000. Ya, angka onom. Ai do kan angka onom, ai do dah. Sakul sada sakul hape nikirim kan ai do. Onu ma tulang homa. Hape tulang pamutus. Kelakar do ai tene. Artini hita ganupan, hita do marsiurupan. Kenai do. Hita do marsiurupan, saling menopang, saling membantu ibagas kehidupan on. Itulah panggilan Tuhan hubanta. Kita terpanggil tidak saja diam, tapi melakukan sesuatu untuk mangurupi hasomanta jolma. Baik nasiam anggo gok ma nokkan ai, aha do goran ni ai. Disebut ni porhanger nokkan ai persembahan bulanan ai kan. Anggo gok ma ai, bisa dibantu jemaat-jemaat kita yang berkekurangan, bisa. Kalau boleh sebenarnya harus ada 10 juta dana diakonia kita. Bisa-bisa membantu. 10 juta, 20 juta. Dari mana? Dari kita. Dari kita. Anggo bila penting, gak usah makan-makan lah di gereja. Ase hukudei ni halak ai hita mangan. Laris ma kudei ni halak ai kan. Kan ai do kan. Ro ma nini sidea, nini halak an. Kalau hari Minggu, banyak bikin makanan ya, orang gereja datang nini. Lang sonon nini, kalau hari Minggu hati-hati, parkir nanti orang gereja mengganggu nini. Kan ai do kan. Kita nggak jadi berkat. Nggak jadi berkat. Itu mangan enak lah lebih gereja. Padahal di Jabutuan pe mangan enak do. Kalau di gereja nggak usah lah. Mangan lapis cukup. Kan ai kan. Ulang marnatal pe mangan enak, ah, nggak usah lah. Bila penting banyak pangurupionta, apa namanya, ada sesuatu yang kita berikan untuk orang lain. Ai ma na isobut gereja na martangkupas. Ya. Gereja memandirikan orang, mendirikan orang bagas kehidupan on. Nasiam bapa inang, kali nari ambilan on maotang kita. Sehebat apapun penderitaan yang kita alami, ingatlah, ada Yesus na sihol mangurupi hita. Yakin ma ham, roh do Tuhanta, domma ikirim isobut ijon. Laho mangurupi ham, laho pagogohkon ham, laho manghibur ham, laho mangapok ham, laho manolong ham bani goluhmu. Alani malas ma uhurta. Tontu halak do parmalas ni uhur. Lang pitah ibanta tumang. Alirkan dong sukacita itu juga kepada yang lain. Ya. Alirkan sukacitamu kepada yang lain. Jangan amarahmu. Ulang marah ni ham ialirhon ham. Oka kita bahatan sonai. Marahna do ialirhon bana. Aluh. Marah-marah bapa hubani inang, inang marah hubani niombahni, niombahni maring marah hubani hutingni. Ya. Alah. Iya kan? Dialirkan yang tidak baik itu terus. Ya kan damai itu dialirkan. Sehingga kita bersama-sama bersukacita ibagas kehidupan on. Jadi hita ganupan, salinari ambilan on mangotang hita. Allah menyatakan keselamatan, Naibata padaskon haluahon hubanta, malas ma uhurta. Amin. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hataMu na dob ijalo hanami. Iboto hanami do, Ham do tongtong Bapanami pargogoh na so tarimbang. Na sirsir mangurupi hanami bani ganupan situasi ni goluhnami. Halani Bapa, popos Ham ma uhurnami ganup. Janah sorap ma TondiMu na pansing hubagas uhur pingkirannami. Ase porini pe ialami hanami bani goluhnami tanoh on malas ni uhur atap pusok ni uhur, kami tidak pernah bersombong dan berputus asa, Tuhan. Tapi kami makin kuat karena Tuhan tetap menopang paluahkon hanami. Halani ai Bapa, anggo dong hu tonga-tonga ni kuriaMu sadari on na ibagas pusok ni uhur, Bapa, marsahap ma Ham hubani sidea. Janah urupi Ham hanami homa Tuhan, ase boi homa dihut parbagian laho mangurupi hasomannami na sanggah ibagas pusok ni uhur. Halani ai Tuhan, rap pakon hanami ma Ham Bapa, mandalani goluhnami, tarlobih ma Tuhan mandalani kehidupannami ibagas tahun 2026 on. Songon angka ni Simalungun ma tongon pangarapannami, malas ni uhurnami tahun 2026 on. Sai jumpahan keberuntungan ma hanami ganup. Sehat hanami ganupan Tuhan. Jorgit-jorgit hanami ganupan Bapa. Janah lang mahua-mahua haganupan hanami gok malas ni uhur. On ma sura-sura pakon elek-eleknami. Tambah rajoki, tambah berkat-berkat ibagas kehidupannami haganupan. Porini pe Tuhan mungkin lang tarbahen lang idompakkon hanami kesulitan-kesulitan hu lobei ni ari on, tapi pos ni uhurnami Bapa, Ham do totap hasomannami, mangurupi pakon paluahkon hanami. Tarima kasih ma Bapa ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hita ganupan, patupa hita ma galanganta, janah tangar hita ma hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah padaskon galanganta, mandoding hita bani Haleluya nomor 457, ayat 1 pakon ayat 2. Marhitei lima ruti. Marhitei lima ruti dua dengke, hita-Mu Jesus do ganupan marohi, dob itonggohon, ipatopik use, lanjar ibagihon bai sidea i. Ayat 2. Usih sonin do hita tinobusni, na dob porsaya bani Tuhan Jesus i. Jumpahan goluh marlobi-lobi, asal ma tongtong hita bujur iji. Roh ma hita irikon Tuhanta, in ma parsomsi banosanta. Seng ipaturut hita onggayuran, tong do iparorot ase sai sonang. Iulaki hita bani ayat 1. Marhitei lima ruti dua dengke, hita-Mu Jesus do ganupan marohi, dob itonggohon, ipartopik use, lanjar ibagihon bai sidea i. 5000 halak, anjaha adong ope suleni. Dob ipatupa ganup teba-teba, dong ope 12 batei. Dodingkon hita ayat 2. Usih sonin do hita tinobusni, na dob porsaya bani Tuhan Jesus i. Jumpahan goluh na marlobi-lobi, asal ma tongtong hita bujur iji. Roh ma hita irikon Tuhanta, Ia ma tong sibalosanta. Seng ipaturut hita onggayuran, tong do iparorot ase sai sonang. hita ayat 2. Usih sonin do hita tinobusni, na dob porsaya bani Tuhan Jesus i, jumpahan goluh na marlobi-lobi, asal ma tongtong hita bujur iji. Roh ma hita ikut Tuhanta, hita manobsi ma dousanta, seng ipaturut hita undang-undang, tong do iparorot ase sai sonang. Riap ma hita jongjong ganupan, dodingkon hita sada ayat nari, marhitei lima roti. Marhitei lima ruti dua dengke, hita mu Jesus do ganupan marohi. Dob itonggohon ipartopik use, lanjar ibagihon basidea i. Bosur bahat 5000 halak, anjaha dong ope sude. Dob ipatumpu ganup tema-tema, dong ope 12 baltei. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangan nami, diri nami pakon humbani hinadongan nami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei Tondimu na pansing, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonmu pe hubannami. Ajari Ham ma hanami, laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. Bamu ganupan na dob aku on. Seng bulih be sidea rorobon Bamu, matua sai sonang na roh Bamu. Kuria na niarga ni Tuhanta. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah ni sipasug begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni. Jalo nasiam ma pasu-pasu na humbani Tuhan in. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tondimu. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Salom ma banta ganupan, tarima kasih tarpuji ma bani Tuhan, na mardalan jore ibadahta bani sadari on. Tarima kasih bani Bapak Pendeta Ruslan Munte, na dob mangidangi bani sadari on, bani hita ganupan kuria, bani minggu on mardalan do sidang majelis pendeta i Siantar, halani ai do Bapak Pendeta Resortta pakon Yang Pendeta Juniati i Siantar do bani minggu on mandihuti sidang majelis pendeta. Sonai ma, ase hu lobei ma nasiam siparugas, sampai jumpa bani ibadahta minggu na roh.